Russia Ukraine ni sahka wo attack khemo thaoh ya ong ye tong ou, akhe Ukraine pho no kchem mi hing ye kose ya ong ye tong ou. Ukraine Russia ron onglaimo 20 days kaha, arpho Russia Ukraine no kchem ri ye lamai ya khou. Ukraine Russia ron onglaimo ni bsing yo purthimbi ni chathaoh himba richest person in the world, Tesla ni co-founder akhe CEO Elon Musk Ukraine no nangkhruh ye Russia ni against wo entry la ha. Arpho songmung kasa ye phai ha, kmang mi Ukraine no nangkhruhphai mi Elon Musk. Purthimbi ni chathaoh himba richest person Elon Musk Russia ni President Vladimir Putin no challenge khe ha. Elon Musk tweet khe ye Russia ni President Vladimir Putin no challenge khe ha. Elon Musk tweet khe ye sa ha, ang Vladimir Putin no single combat challenge khe ou hing ye. Akhe uchih ha Elon Musk tweet khe ye sa ha, nrao bo challenge no accept khe naima zai ong ha de hing ye. Himba bo poila ya bodei khe openly purthimbi ni richest person Elon Musk Ukraine no nangkhruh ye samo. Akhe taoh wo Russia Ukraine ron onglaimo tre se krimasa ongmai ou, tre phainai somoi yo le ma mi hing khe Russia bo tre le uklau pherao ye thanngsi ya hing sa tong ou. Akhe Ukraine bo kchem mi hing ye kose ya ong ye tong ou. Akhe takhum khorok tini bo le bsa no malai nai tre keha video kta wo tre khupo kta bai. Taoh jora pho Kaubru Khupo YouTube channel no subscribe khe hing khe subscribe khe di, akhe bell icon notification no press khe nai ta pho di. Tini yo bo video brekhe ma tong ha comment box wo sai khnari nai ta pho di. Khakchang ha.